frappe les syllabes, puis repère des sons qui se répètent. Qu'est-ce que c'est? C'est une tomate. Frappons les syllabes du mot tomate. Tomate. Qu'est-ce que c'est? C'est un domino. Frappons les syllabes du mot domino. Do-mi-no. Qu'est-ce que c'est? C'est une pomme. Frappons les syllabes du mot pomme. Pomme. Qu'est-ce que c'est? C'est une cheminée. Frappons les syllabes du mot cheminée. Cheminée. Maintenant, entendons les 4 mots. Tomate, domino, pomme, cheminée. Quel est le son qui se répète? Très bien, mes amis, c'est le son N. Encadre les mots où tu vois N. Un mot contient N. Encadrons-le. Une rame contient N. Encadrons-le. Un âne ne contient pas N. On ne l'encadre pas. Un ami contient N. Encadrons-le. Un mot contient N. Encadrons-le. Une caméra contient N. Encadrons-le. La nature ne contient pas N. On ne l'encadre pas. B. Souligne la lettre N chaque fois que tu la vois. Mina. Palme. Amine. Mur. Moto. Entoure la syllabe où tu vois la lettre N. Ma. Mon. A. Mi. Do. Mi. No. Frappe les syllabes, puis repère le son qui se répète. Qu'est-ce que c'est? C'est un ananas. Frappons les syllabes du mot ananas. A-na-na. Qu'est-ce que c'est? C'est un avion. Frappons les syllabes du mot avion. Avion. Qu'est-ce que c'est? C'est une banane. Frappons les syllabes du mot banane. Banane. Qu'est-ce que c'est? C'est un rat. Frappons les syllabes du mot rat. Rat. Maintenant, entendons les 4 mots. Ananas, avion, banane, rat. Quel est le son qui se répète? Très bien, mes amis, c'est le son A. Encadre les mots où tu vois la lettre A. Une tomate contient A. Encadrons-le. Une banane contient A. Encadrons-le. Un domino ne contient pas A. On ne l'encadre pas.
Un sofa contient A. Encadrons-le. Un ami contient A. Encadrons-le. Souligne la lettre A chaque fois que tu la vois. Un avion. Samir. Une amie. Amine. Un ananas. Entoure la syllabe où tu vois la lettre A. A. Li. A. Na. Na. A. Vion.